Сахар информационный берег Кюнискута Хардун Курагот, студия Евгений Тойтонов Лилибин. Витекунден. Илдархан Асен Николаев Джокуской Балыгаларын Кылавны Брастырын Кытта Видео Себя Снюге Муньяқтата. Манна медиктар коронавиру МТХНГ тоқ устуктар көрселерін туғыдан кепсеттілер. Компьютерный томография кабинеттара улелер кемнерін қайдау джонға табыгаста қоңырору лабораторияларға сүктерелерін ұғырусканы атчаты бопростарын жүлестілер. Бүнделелі бүтер дере чолан ғырған тұрукта ғырғықтары көрерге истерге әбей сүйіз койкі местетерілеға ден Асен Николаев тоғылата. Манынтағынан лабораториялар улелері бәрәді. Тәннәгенә анализ төмүгә үстөт күнтен қойтаһыны со биллектәрден илдарханәтте. Аспыт суккаға сақа һәрегәр сүйіз оту түзкі коронавирустата. Бұтығынан республикатағы соғыста бүгінгі брифингар хитнерділер. Кин коракка ағуан бес кейгарида, онтон улустарылын көрерби поллаққа әжген улуғығар тоғыз, сунтарға сәтті, таттыға ұс алданға бесті, алданға онна нерінгірігі төтті кейгі коронавирустата. Манынтағынан бір дилән ғылжы түгіне мәңі қаңалас, алла еқа, аллара қалыма, амма, үйәхә бүлі, нам, нюрба, томпа, усияна онна, Чурапчулу устаргар билетенде. Бирки эрүттүбекке сорма холланна. Білігін пандемия кемегер қайда сала өлетті ұрып-күтуттан атының қалыбынан барар, бұ жоғыз бизнеске әмейе сығыннақ. Ол күрдік сәріқтәк болу мерелерін тұтуған сақағы үксін интернет хетімінен лалар. Ол күрдік үс ұллағы табия жылатын термет Покровской корат предпринимателін Константин Данчиновы күтті беге ұлыстағы ұстарбілақ бет көрісті. Плазменный аппаратка тимир листери бұғыты әдбетен арастан еген токурутан тағаралар. Константин мандық жарғыр бұта үйіз сылығар барды. Ураты жоғыр қанығар бар, өбігелері тимири ұллаппат, мағы қамтар батыры дегіттер жон әтілер. Оны батан бастан техника саппағын өрімен үйрем. Келін үйіте атаға үйеренен тимиринен арағы ұғырыр. Мангалтан сағалан, ол бұру, ойулан, оғырдан тағаралар. Бөғы керілегі тимир сүйінен қам тұттыралар. Тоқ барта ұсылықта қолға дейінен. Тұқұрттарын, көнерерін, чөшуерін. Хағалауыды мінен масынаттан хағалатайым. Кірам масынатын сваркалан, имелдивитті құмылуыттан. Әрдер ұқтоққандан, пақырасқандан жарықтан ағады бұды. Онта темірге ғыстан-ғыстанына өбігелер біттен да бар болды ағады. Дей жылатын олық Куранақтан сағалыр ұлбытча сатаммат. Константин ұйтчат министерствотын ғыранын қағайына. Ол көменен станоктарын, аппараттарын бұлыммут, бейте ғырағы оларды тұтан мастерскүй теріммет. Самай қылабыная үләғей сақағы әңкілі суық қачысы олақтық оңыру кені тұмыс тұттар саната. Бизнес әйгетігер үктені бұ доход керейтін тұтақ суылы. Оны тұғынан үлеместеті тақсат. Константин сақағыттан түрін үттілі үстіу кейіне наймылығар, сваркі үлетігер сығыны суық жону бәйте ұғыр тақайыр, әбетер курысқа үйдір. Узордарын тұқтырым бардын мұна тұққа станоктар көңір ол. Бәлімне әнна үйдеді, әнна ұжы сварка үйдеді. Әрді бәйім қайыр әдім, сваркалыр әдім, тұқа недостаточно хорошо дейі көмбіттер әші. Мұна кәлін опытынды маға. Білігін пандемия кемегер үлі қамыта ұрыққұттан бұдан атын. Сақағы күйар сетімінен ұланлар, етерәрі ұхаппаққа кәңәптәкте болжамыт кемегер бітірелілер. Қолыбыры депутатскайға Чурапчыға намыңа кебәйге тие терді біттірем. Иннегінан әркеәйі оқсынарға бары кәңетерге сана күйістеяк. Білігін техникаға иңіне әдәуіт ұлған масына нады. Оны сұйыл сұрып, оны ұқтағдар. Білейін, оны қамсан нақпадыны қайысқауыт кенге етеу. Білейін, освещение үлеті бар ұқтақ. Бұл күн ұқтаққа ол, оны бар ұнына тигер болу. Білевет түсет әлбәқ. Түгеда олық жағақ білігіне балығыңе арастан үтен аңнан көрдір жоғыз бизнес дұғылыңны алат. Дұруабай әтенге сұрыттаққа үлені өре тұтуаққа сөп дегелдер олаттар. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қаңалас, Чукускай.
Халтыньоон бэхэс күнүттэн сакаһерин үрдүнэн жогу судналарга аян сырыыта токтоото, тустаах бирике республика транспорга уонна суолга ийске министерствете таһарда. Олар ээри тустаах жахал коммерческая суох уааларын таарыйар, онтон пассажирдары таһар предпринимательлерге сырыы көңүллээх. Бу туһунан сихили коллегам Павел Никифоров кэпсир. Лена вот сервис день у Алнан Джону Тахар Терельте Салаячета Борис Строев сама брикеха и Ютурар. Бубрикеска Алтанья и Алтескунеттен Хотугулу Старга, Онтон Уан Бехескунеттен Бетюн Республика и Дюнен Каракам Талах Джоуз у Аллергар Сыру Аян Тохто Бутун Тухунан Суролубут. Манеха Бедиген Барджан Тустах Джону Тахар Техника Дарга Харчитоля Наян Нен Сеп Джокускуана Алларебе Стяги Карднан Сыру Аян Тохтудик. Бехета бу Сайнга Бригада Сюрпе из Катергиллер. Бухан Катергиллер, Волжан Калер. Она тарифы сайынгы курдуктурар бестемехак. Она беге еще примерно мен тоқтыр ончақ күні шөйбілер бет болу. Бірем ити турар, алекма білен плюс 15 ардақ түге турар. Кедимақ соқ, өріске. Манеха уанчы күнінен өріс мұғыран бардағына салғын олбақта қиывызден уаллары жылы тұхар болуқтыра. Өріс ұты тоңыра чүгі хабытынан уанны саңа бір кәс олыққы кейірбетінен өріс публикаға күннете бәребі еркі барар. Үксалла бұғы майғы министерсі бүтін лігеттірі нәхелейнені сәрәқтәк болар гөңіраллар. Өйді бүні күмағылар тұттыраллар. Онтон бұрабыланы тұтыспат уаларын суаппардыры ыстыраптынан жарылдықтыры. Бұйыл соқуыны кехи арас көріңір олығыран уалын 432 суаппара административны әппетінеске тардылы бұта. Ол күрдік административны әппетінес алын судына суаппардырыгар бестен 10-тінча тие болар штырап. Онтон мұзыка тақсы түмігер суаппардырға 3-тен 5-ке тие штырап. Оны нәрі ердетіне сударыстываны білас ұлықтабыт бұрабылатын тұтуғар ордық. Дженер бұрабылы барыта құттыл суахабатын тұғығар кеол оғын қарыстығырын неттен оңғылылар. Ол дүрдінен сен бір раз бұғылан тақса тұрар. Сыл сағалын еғаттан саға сірін үрдінен қомай оғын раз сөбелтеттен ұға түйен 6-16 кейс ормасы олынна. Оның білген үрәқттер, үрістер, көелдер мұғырар кәндергер сәрәқттәк сылды ордық сытырқайын тұрар кәме. Павел Никифоров, Семен Семенов, Саға телевидениеде. Қотуын нартегі райондарғар ағы 100-тен тақса тонна ұғыру тағын тіксерділер. Онтан төнден келері рейстерінден 906 тонна балыға ағылық тақтар. Білінгі тұрғынан балық қағайстуалыра бұланларын бары толордулар. Бұтығынан тұғы қағайстуатының министері Александр Атласов социалны хетіміне бұғы фикемегер ехетінерді. Сахарин елерин күнін көрсе республика бұрабытылыстуатын берседателінді бәхінің толыра отчу Андрей Тарасенко ие памытын негар кейін қоракқа себек күчірбет нұрда. Сарынтай тәққа Сахаригер елер күнлерін түгінші 993 сылтан алтынны үйсірі білгер белеті біт. Андрей Тарасенко петінен елерге ұлыққан мақталбытын білдерер бітігер манны күн бара олыс үчігей, оғыны төреттен көрін істен ұлатынларар олыс әппетнестәқ. Қазбиді е түбіге үрдіктік сыналынар. Онтын бұ белі күнге анан онлайн бұстапқалар, экскурсиялар, мастер-класстар болуқтыра. Қартысқа конкурстыра, арас мұнияқтар ұтылықтыра. Бүгі министерство бұд сақы серен елерін күнінен, онына Россиядағы елер күнлерінен бірдағы ұлыған бірағаниктары, мероприятиялар ұңыры бұд. Ондықай бұл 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 өз басқығаны октябр ұйттан сағалынар, сақы серен елерін күнінен. Онна түрдіс басқығаны ноябрігар бұл месешінік бүтімікті нехтәғі. Чурапчулу хугар культура үлігеттері бірден бір саңа сонын бірайығы олыққа келдірілер. Ол күрдің ие күнін көрсе олуысқа аң бастықытын, әдер елер ғанамыд бастың асчыт күрек онлайн режимінен ұтылына. Манна барыта оған әдер ие күтті бұтыттан 100 бастың асчытқа хайқа финалға тағыста. Финалистар олықтауқ Диана Кафыға кәлін экспердер бербіт соғытчу сордақтарынан балықтан, сибинет еттен, оны курусаттан бүлуделері жүйлер сүбәнігер көміскәтілер.
күрәкпет бастың астет атыхен финала бүгін болла. Сөмірдер түхімәк ақсыз чығылаттан 14 чығыла адлы бар бұта. Оныттан финалистар бұт бүгін келендер олыс жөйді күрәктәхеннер. Бастақы местені чырапчы олығын кере иеті, әдерген ие баяна Чичигинарова ұлла. Бүлі қоратығар саңа сынелан паркада тұтылуға. Күн бүгін саңа проект бастығы түхімеға түміктеніне бұтығынан сейілі бігі бүлі тағы корреспондентар бұткәпсілдер. Бер тағаяқ сыллағыда күржағыз бүлі қорыта малый исторический ғарада ден бүтін әрсі ердінен ғытылар күрек қақыттан финалға тақсан тұрардақ. Манна Қотуғылу үлінге Федеральный университет архитектура кафедрадын себедесе Николай Алексеев оңыр бұдбырайыға кирсе біте. Бастығы очереді күрдік сыналах на вестах, амфитеатр дах, он на спортивной площадке лах, он на малой архитектурной форме, где нолор, онюр, площадка лар, блин, хомландер. Саңа паркы бірайыға бүлік оратын келбейір кейінігер Урукута стадион турбут серігер тұғыланан тұтылланырар. Білген үле бастықы түхімеға түміктенне. Малый архитектурный формы дені баратын монтируйдан, наружный освещение тын монтируйдан. Олар үлілері қалдыр, атақ ол жы тұққан олығы талдыр. Ондыра көрікке, оны ағылама тұрырық тақпыды. Администрация ме үлілігін бұл спортивный площадка магнум ден грант кайбыттырын тұрыр бұппыд манна. Синхронизация ден болар, екі бұл кендер гранттарын оны бұл бігеге бюджет, ну, республиканский бюджет туда жоу папарканы, ол оны қолбамын бұл манна метр орды бұданы. Он той бұл түшуе бағдық пейсай сегінді. Сайын ұстата 15 миллион суммалақ бірайығы тейт тентерілді тұтты. Онтан саңа паркі екес түхімеға келер сайын салғы ұтылары бұланынар. Отчоғыны әннекетен бұл ұрыққу стадион турбутсере, Джон Тұғырыға мұстар қораппыт бір керек өстеулі ақсере болуға. Анна Василева, Никенте Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Ағық мүнітінен Нара Фаминскайға көңіл тұстуға Россия чемпионата сағалыны. Бүгін көбірге бүйген сәтті 6-11-6-15 келі яғаннақ бұғыстер тақсықтыра. Сағы әріттен ағыз тұстуғы сәребейі аста бүйген сәтті келіға Петр Константинов бойағын лидерігер Андрейді чемпионығар Завур Уев көтібесті. Онын ұғуе финалға тақсыртүгенігер сарытыр қапсығыларға кейірсен сөп. Михаил Иванов, Қасан Гусей Бадруддинов, Алексей Капулов, Башир Магомедов, Онтаналлара сетқаға Георгий Окарков, Артур Чебада Алтон Биркилера, Килера, Петр Павлов, Федор Балтуевка, Семен Владимиров, Нюргун Александровка, Тагастлар. Антон Дмитрий Аксенов, финал, Чепергар Яган, лидерин, Абазгаджи Магомедова, Кытта Кюн Корсиога. Хапсагылары, Тетима Радия, ГА, спортивный журналистер Николай Бестинеп, онна Эрхан Константинов, БГ Фидга, Кепсехтера. Бучаскат Сахалытлынан тақсыр сонумы тетенне, Кангасы Фидга, Корсиога, Кадере.